Halo Ayah Bunda, perkenalkan saya Maria Farani Setiadi dari bagian Ilmu Kesehatan Anak Fakultas Kedokteran Universitas Kristen Maranatha, Rumah Sakit Immanuel. Hari ini saya akan berbagi sedikit mengenai macam-macam herbal untuk batuk pada anak. Nah, tahukah Ayah dan Bunda kalau batuk merupakan salah satu upaya pertahanan tubuh yang alamiah untuk membuang zat-zat sekresi mukus yang berlebihan dari saluran nafas atau benda asing yang masuk ke saluran nafas. Nah, batuk ini bisa ditimbulkan oleh berbagai sebab. Contohnya ada rangsangan selaput lendir saluran nafas dan juga radang pada saluran nafas. Batuk juga bisa disebabkan oleh bau-bauan, debu, gas, dan perubahan suhu yang mendadak. Selain itu, batuk juga bisa disebabkan akibat suatu gejala dari penyakit infeksi. Nah, ada beberapa bahan herbal yang dapat digunakan untuk meredakan batuk yang ternyata aman loh untuk digunakan pada anak-anak. Contoh yang pertama, ada jeruk nipis. Pasti kita semua kenal dong sama jeruk nipis. Jeruk nipis ini bukan cuma bisa dipakai untuk memasak, tapi air jeruk nipis ini juga bisa dikonsumsi dengan dicampur kecap, air hangat, ataupun madu yang mana dia mengandung asam sitrat yang dapat mengencerkan dahak. Nah, selain jeruk nipis, ada juga nih jahe, mau jahe putih ataupun jahe merah. Jahe bisa dikonsumsi untuk meredakan batuk dengan cara diambil sarinya, dicampur dengan air hangat, madu, ataupun susu. Nah, jahe ini juga bisa punya efek untuk menghangatkan tubuh, memiliki sifat anti radang dan juga antimikroba untuk meredakan batuk. Selain jahe, ada juga yang agak mirip dengan jahe, yaitu kunyit. Nah, kunyit ini bisa dikonsumsi dengan dicampurkan dengan susu ataupun madu, ataupun dengan mengonsumsi bubuk sari dari kunyitnya. Nah, kunyit ini dia mengandung zat kurkumin yang sudah banyak digunakan oleh bangsa India dan bangsa Cina untuk meredakan batuk, meredakan pilek, infeksi parasit, dan juga penyakit hati. Nah, selain itu ada juga nih daun binahong. Daun binahong memiliki nama latin Andrera cordifolia. Siapa yang pernah mengira kalau tanaman ini sebenarnya tanaman liar? Binahong memang tumbuh dengan cepat dan juga invasif terhadap tanaman lain. Namun ternyata binahong memiliki sejuta manfaat dan salah satunya untuk meredakan batuk. Binahong bekerja dengan meredakan radang sehingga rangsang batuk bisa berkurang. Binahong bisa dibersihkan daunnya kemudian dimakan langsung ataupun diminum air rebusannya. Dan yang terakhir, ada juga mengkudu. Buah mengkudu ini bisa dijadikan jus herbal untuk meredakan batuk karena mengkudu memiliki zat antibakteri dan juga dapat mengencerkan dahak. Walaupun mengkudu memiliki aroma yang khas, bisa juga loh membuat jus mengkudu yang dicampur dengan nanas, madu, ataupun jeruk nipis sehingga bisa lebih enak. Nah, bagaimana nih Ayah Bunda? Tanah air kita, Indonesia, memiliki begitu banyak tanaman herbal yang bisa kita manfaatkan untuk meredakan batuk si kecil, bukan? Mulai dari yang mudah ditanam sendiri di rumah saja ada. Nah, terima kasih Ayah dan Bunda, semoga sehat selalu.